Na, nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, tag nrho sawv daws nyob rau saum YouTube saum Facebook saum no. Dab Ntxwg Nyoog pom ib daim clip video uas yog Tsheej Muas thiab Ntsis Lauj, Lauj Nyiaj Pov, lawv los mus tau sib tawm tsam nyob rau saum YouTube saum no mas kuv kuj muab mloog tag nrho lawm. Leej twg hais li cas los kuj yog tag. Kuv tus Dab Ntxwg Nyoog no kuv tsis tuaj leej twg tog na. Ntsis Lauj thiab Lauj Nyiaj Pov neb los kuv tsis tuaj neb tog. Tsheej Muas los Tsheej Muas kuv tsis tuaj koj tog thiab. Kuv yog tus nyob lub nrab. Mas kuv yuav hais li no, qhov Ntsis Lauj nkawd hais rau koj mas kuv yuav xub xub hais rau koj ua ntej na, tus kwv tij Tsheej na. Qhov Ntsis Lauj thiab Lauj Nyiaj Pov nkawd hais rau koj, daim video uas koj tau ua na, kuv mus mloog lawm na, uas koj xub xub cem tshaj plaws tuaj rau saum YouTube uas tib neeg ntiaj teb paub es lawv muab share coj mus cem, mas koj tau cem cov Hmoob uas ntaus tus kwv tij Rhawv ko mas koj tsis yog cem dog dig os. Koj cem mas koj yeej xam maj hais txog qhov hais tias yog koj nyob ntawd koj rho phom luaj kom lawv tuag tag nrho, tsis muaj ib tug neeg pais cheem li, sab phem luaj. Thiab koj yog tus tub sab ntawd los yog koj yog lawv muab koj ntaus li ntawd ces koj dim ntawm qhov lawv ntaus koj tsis tuag ces koj rov qab mus muab nyas mus muab lawv tua pov tseg kom tag. Koj tau hais cov lus no na kuv mloog hauv lawm os. Ces Ntsis Lauj nkawd thiab Lauj Nyiaj Pov nkawd thiaj tau tawm, lawv thiaj los mus cem cov nim no kwv tij ko tag nrho neeg ntiaj teb txhua leej txhua tus los mus cem. Thaum lawv los mus txhawb koj qab ces lawv los mus cem ces nim no thiaj ua rau cov kwv tij uas ntaus neeg ntawd lawv thiaj li tshwm tsis tau los mus rau saum ntiaj teb no rau tib neeg pom li lawm. Ces yog hais li Ntsis Lauj nkawd hais no ces yog koj ua movie es koj yog tus thaij thiab koj ua movie xwb es koj ho tsis muaj qhov txhawj qhov ntshai li, es ua li koj hais nej tsis hais li lawm ces tsum xwb. Es cov Hmoob tom tod los thiab nej no yog neej yog tsav es nej ua movie xwb, nej no ntaus tus Rhawv Lauj ko rau koj thaij es ua movie tuaj saum no xwb no ces tej zaum plaub ntug tag mus na tus tij Tsheej os. Ho yog hais tias yeej tsis yog li uas nim no Ntsis Lauj nkawd hais los yog tias yeej tsis yog li koj hais na, es yeej yog lwm tus thaij lwm tus ntaus tuaj tiag tiag, es nej mus muab lawv cem npaum li no thiab koj hais npaum li ko no ces yog hais tias cov kwv tij tom tod chim ces kuv hais koj hais tias koj ceev faj thiab na, teeb meem yeej tseem los mus raug rau koj thiab no, ces nkawd thiaj tau hais li ntawd tuaj rau koj. Ces nkawd mloog nkawd cov lus ces ib qho, tej zaum nkawd kuj yog muaj kev khib los mus rau ntawm koj thiab, nkawd thiaj tau hais nim no txog ntawm tej nyiaj tej ub tej no thiab. Qhov thib ob, tej zaum nws kuj tseem muaj kev txhawj kev ntshai los mus ntawm cov neeg phem uas ntaus tus kwv tij Rhawv no thiab. No mas kuv tus dab Ntxwg Nyoog no kuv muab xyuas qhov meej tseeb tshaj plaws. Yog hais tias nej yuav hlub ib tug tib neeg, nej tau xyuas lub nrab mam hlub na. Nej hlub ib tog xwb nej tseg ib tog, tom ntej no teeb meem nws tseem tshwm sim los mus raug rau peb sawv daws. Cov kwv tij Hmoob Mes Kas los lawv cem los mus rau cov Hmoob Nplog no cem kom noj aub noj tuv noj dev, tsis pab ub li ub li no. Cov Hmoob Nplog los cem rau cov kwv tij Hmoob Mes Kas. Tam sim no neeg sib ceg puv ntuj nkaus no, es cov es lawv cia li muab video ntawm koj es mus sib ceg tod, es lawv cia li mus sib ntxub lawv tod, es lawv cia li sib chim lawv tod, cov yuav mus sib tua tod los nws muaj. Tab sis kuv pom koj yeej tsis tau ua ib daim clip video li Ntsis Lauj hais tiag tiag thiab os, tawm tuaj mus qhia rau tib neeg ntiaj teb, los yog tuaj mus thov txim rau sawv daws tsoom niam tsoom txiv, thiab ua ib daim video nim no mus hais rau cov kwv tij uas tau ntaus tus Rhawv Lauj ntawd, es kom lawv ho muaj kev zoo siab thiab kom lawv ho tsis txhob chim. Mas yog hais tias hnub twg dab Ntxwg Nyoog yob tau cov neeg phem no lub siab ces kuv xav hais tias koj yeej yuav yog ib tug neeg uas nyob nyuaj li Ntsis Lauj hais tiag thiab no. Mas kuv thiaj li hnub no kuv thiaj li muab cov lus no tham tuaj rau saum huab cua no rau nim no sawv daws tau paub thiab tau pom. Mas kuv yeej tsis qhuas Ntsis Lauj nkawd, kuv yeej tsis qhuas koj tus ua kwv thiab na. Mas kuv yog tus nyob lub nrab, mas kuv lub hom phiaj yog kuv xav kom peb haiv neeg Hmoob no sib hlub sib pab sib txhawb nqa, es tsis txhob hais tias koj yuav hlub ib tug tseg ib pab, yuav hlub ib co tseg ib npoj. Koj yuav tsum hlub kom tag nrho txhua leej txhua tus. Yuav tuag 10 leej thiab yuav tuag ib leeg, koj npo 10 leej tseg ib leeg tso, mas thiaj yog hlub neeg na. Tiam sis koj npo ib leeg koj cia li kom 10 leej tuag, koj tsis tau hlub neeg os. Mas tom ntej no teeb meem nws tseem tshwm sim los ntau heev. Zoo li tus muam Nkauj Mim thiab nej pab tus kwv tij ko, nws yog ib qho zoo kawg nkaus, tib neeg ntiaj teb yeej txhawb nqa, yeej pom. Tiam sis mas nej tsis tham kom nws qhov nim no plaub ntug thiab nws qhov teeb meem ntawm ko kom tag ne. Nej cia li muab ua li ko tam sim no neeg rov qab sib ntaus tuaj ne. Hmoob Nyab Laj rov qab sib ntaus tuaj lawm ne, sib nplawm tuaj rau saum nim no YouTube no rau tib neeg pom lawm ne. Cas tam sim no nej ho tuag twg tag lawm? Nej ho tsis los mus cem cov neeg phem no lawm, nej ho los tsis los mus hais lawm no na. Kuv tus dab Ntxwg Nyoog na, ua cas nej ho tsis los mus hais cov neeg no thiab nej ho tsis cem npaum cem rhawv lawm? Ob tug no mas ntaus sab tshaj plaws na, tag poj niam txiv neej, tag nim no lub zej lub zog ntawd tuaj ntaus tuaj ncaws tuaj tsuj tib si, muab tsuj rau hauv av lawm, tsuj sawv rov qab los tsuj dua, ntaus dua, nplawm dua. Yog no lawv ua movie xwb thiab los? Kuv xav paub qhov no. Hais txog ntawm tus kwv tij rhawv ntawd, koj ua movie xwb thiab los? No thiab na. Ua cas tam sim no nej ho tsis tawm los mus cem nim no cov no ib daig ib qho qhov twg rau lawm, nej ho tsis mus pab ob tug no lawm thiab no na? Twb yog nej cov Hmoob Nyab Laj ua cas muaj qhov no tshwm sim tuaj nej ho tsis mus pab lawm, nej ho tsis mus hais yuav mus tiv thaiv qhov no lawm thiab? Nej ho cia kav liam tuag ntsiag to li lawm. Cov tim Mes Kas los tuag ntsiag to tsis muaj leej twg los mus hais hlo li lawm, cov uas pab pab tub sab na. Tam sim no yog nej ua npaum li ko nej yuav tsum tawm los mus tawm tsam qhov no thiab me, los mus hais rau tib neeg ntiaj teb pom thiab me, nej thiaj yog me. Tsam no nej tsis muaj ib tug los mus hais li ne, nej ntsiag tag li, nej cov thaum uas nim no ntaus rhawv lauj nej los mus tawm tsam heev uas Facebook thiab YouTube no qhib thaum twg mas pom nej cov ntsej muag nkaus xwb na. Tsam no nej tsis los hais ib tug li lawm lauj no na. Teeb meem loj npaum li no tuaj lawm na, ces nej yuav tsum tau khuam xav qhov no thiab na. Mas kuv xav kom peb kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas, teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, peb sib hlub. Peb haiv neeg Hmoob tseem ua raug li no lawm los, ua txhaum li no lawm los kom nej nkag siab hais tias tus tub sab ntawd nws yeej yog mus ua txhaum qhov nws tub sab lawv thiaj ntaus. Ho cov neeg uas nim no lawv ntaus ntawd los vim lawv muaj kev chim siab txog ntawm qhov tub sab nyiag lawv, lawv thiaj tau ntaus thiab. Yog nej yuav mus phua lub txim thiab nej yuav mus hais qhov no, nej yuav muab lawv cem tuaj rau saum YouTube, nej yuav tau thov txim tag nrho ntawm cov neeg uas nej yuav cem thiab nej yuav hais, nej yuav tau qhuab ntuas lawv, nej mam hais tias nej txhaum qhov no txhaum qhov no. Nej yuav mus hlub neeg, nej yuav mus npo, nej tsum npo tag nrho cov neeg ntawd. Tus tub sab no nws ua li no rau nej, nws nyiag nej yam dab tsi? Nyiag pob zaub cas nej ntaus? Kuv them pob zaub rau tus tub sab no, tiam sis nej nplawm nws sab npaum li no lawm, nej yuav tau them qhov nqi tshuaj thiab qhov nim no nqi uas yuav los mus hoo maum, qhov nqi kho mob yuav coj los kho tus tub sab no thiab. Ho yog hais tias nyiag qaib nyiag npua tej yam uas nim no nws ho raug nqi siab zog, nej muab ntaus sab npaum no no los nej ntaus tag nws tsis tuag. Nej txhaum qhov nej ntaus na, tiam sis nws txhaum qhov nws nyiag nej. Yog li no qhov khoom uas nws tau muab lawm, muab xuam rau nws, nej yuav tsum tau mus kho kom tau qhov no, mas nej thiaj mam li los mus cem neeg, mas thiaj yog. Nej ua tsis tau qhov no nej cia li los mus cem neeg los mus hais neeg, ces yuav yog hais tias dab ntxwg nyoog txhob nkag lawv cov siab cov ntsws na. Dab Ntxwg Nyoog nkag lawv cov siab cov ntsws hnub twg ces kuv nej hais tias teeb meem sawv. Ces peb cov Hmoob no ces tseem yog tsis sib hlub ces yog qhov no ntag. Ces kuv thiaj li muab tham tuaj rau peb sawv daws mloog. Ces xav kom peb cov kwv tij Hmoob tag nrho sawv daws peb sib hlub, es peb tsis txhob nim no los mus muab qhov no coj los mus ua teeb meem ntxiv lawm. Es sib cog kho kom nim no peb sawv daws sib hlub kom tog tod, tog neeg coob tod thiab tog neeg tsawg, los yog hais tias cov Hmoob uas nyob rau thoob plaws lub qab ntuj no kom nej nkag siab hais tias peb yog Hmoob, peb yog kwv tij xwb. Tsis hais xeem twg cuab twg peb hlub tag nrho, peb yeej rub tes tag nrho, peb sib hlub sib pab tag nrho. Qhov no peb thiaj yog Hmoob sib hlub. Nej mus rub ib tug nej cia kom tuag ib pab, lawv puv chim rau nej. Peb Hmoob sib cais yog qhov no, peb tsis sib hlub lawm yog qhov no ntag. Nej yuav tsum nkag siab li no na. Ces hnub no kuv tuaj ntsib nej li no rau saum YouTube saum huab saum cua no xwb. Yog hais tias muaj dab tsi no los nej los nrog kuv tus dab ntxwg nyoog no tawm tsam tau thiab nej los mus comment tau rau hauv kuv tus YouTube na. Ces kuv tuaj muaj lus tuaj ntsib nej li no xwb os, sawv daws nyob zoo.